Governu lansa projetu reabilitasaun estrada Aileu ba Gleno ne'ebé kaer husi empreza timoroan Marabia LDA. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha fim de semana ne'e lansa projetu reabilitasaun estrada husi suku Seloi Kraik, Aileu ba Tokoluli Gleno Ermera, ne'ebé sei implementa husi empreza Marabia LDA, ne'ebé nai nu'udar ema timoroan. Iha inísiu ofisiál ne'e, Xanana husu ba komunidade no autoridade lokál sira atu koopera no labele halo impedimentu iha prosesu tomak no enkoraja mós empreza nia servisu tuir tempu ne'ebé determinadu. ADN sei kontinua nafatin halo fiskalizasaun, kompañia rasik mós, hodi bele hetan fiar husi governu, kaer buat boot seluk ita dehan sira bele. Lae, ita bolu de'it maka husi liur, husi liur, husi liur de'it. Tanba ita-nia kompañia sira, em vez de hakaas an, gosta maka tau tiha naran ba, bolu fali ema seluk servisu, sira deskansa tiha. Ita tenke hakotu sistema ida-ne'e. Ita tenke buka, halo, hatudu. Ne'e duni mak ne'e de'it, obrigadu barak ba ita-boot hotu, ita-boot sira hotu nia atensaun. Ohin, PAM dehan ona. Dala ruma ita loke tiha, ita husu lisensa, ba rai-lulik, rai-na'in sira dehan ita hahú tiha. Mas ikus fali hotu tiha, ita la taka. Ida-ne'e fó lembra ba nia-na'in sira. Fó lembra ba ida bele hatene tunu paun be mai. Fó lembra katak atu hotu ona. Presiza ita taka. Kultura, ita-nia kultura, ita-nia kultura duni. Iha fatin hanesan, Ministru Obras Públikas Samuel Marçal akresenta katak projetu ne'ebé sei implementa ne'e liuhusi konkursu internasionál, maibé empreza timoroan ida mak manán, ne'ebé sai hanesan sinál pozitivu ba kapasidade empreza nasionál. Atu fó mós agradesimentu tanba projetu ida-ne'e liuhusi prosesu tenderizasaun internasionál, maibé kompañia Aileu oan ida mak manán. Ita bele fó basa liman ba kompañia Marabia, Señór Jorge ema Aileu rasik. Ne'ebé bele hamriik, ita agradese. Ne'e foin primeira vez kompañia timoroan ida bele kompete ho internasionál i manán. Ikusliu, ohin mai ne'e, ita la'ós mai de'it tau fatuk, mós atu lori mós kontratu mai asina ne'e. Tanba ita-nia Señór Primeiru-Ministru sempre dehan, ó fó lembra ami katak osan ne'e povu nian. Entaun mai asina kontratu ne'e para projetu ne'e na'in ba ita hotu-hotu. Povu mós iha direitu tau matan, hodi tau matan, hodi haree ita hotu-hotu, hodi envolve iha prosesu ne'e tomak. Iha servisu hotu katak joven ruma presiza servisu karik, lalika halo problema, bele mai hasoru kompañia, depois rejistu para bele halo fatuk oan ruma, halo valeta oan ruma, hodi ajuda imi ninia uma laran. Projetu reabilitasaun estrada Aileu Gleno sei gasta orsamentu ho montante millaun 14 liu, ho durasaun durante tinan ida. Ekipa kobertura, GMN.